Wernisaż tej wystawy wraz z jej autorem odbył się jeszcze przed świętami. Magia dźwięku i obrazu, której możemy doświadczyć przy Raciborskim Centrum Informacji, to niepowtarzalny zbiór sprzętu, będącego zwłaszcza dla dzisiejszej młodzieży ekscytującym powrotem do przeszłości. Lampowe radioodbiorniki, magnetowidy, projektory, a nawet konsole do gier z czasów naszych rodziców, dziadków i jeszcze dawniejszych. To jak do tej pory najbardziej niezwykła wystawa, którą można aktualnie podziwiać w Raciborskiej Galerii obok. To zbiory Dariusza Zapotocznego, człowieka, który na co dzień zajmuje się pracą zarobkową poza granicami kraju, ale tam właśnie postanowił kompletować zbiory, które leżały mu na sercu od małego, ponieważ jest kolekcjonerem płyt, słuchaczem muzyki i właśnie w Holandii, w Niemczech, także w Polsce przez lata gromadził to, co Państwo tu widzicie. Mało tego, wszystkie prezentowane tu urządzenia audio-wideo, wśród których nie brakuje również słynnego komputera Commodore czy pierwszej wersji gramofonu, są nie tylko wyjątkowo zadbane, ale przede wszystkim bez zarzutu działają. Tutaj czapki z głów, moja humanistyczna dusza tutaj oczywiście bije pokłony, bo ten pan, który nie jest inżynierem, elektronikiem, to wszystko doprowadził do stanu używalności i każdy z tych wzmacniaczy, czy on ma lat 30 czy 100, jak Patefon, który tutaj mamy za plecami, czy ta kamera obscura, która jest jeszcze starsza, jest do użytku. Można z niej skorzystać i cieszyć się tym, jak to było, przypominać sobie, jak było dawniej, ile wysiłku wymagało doprowadzenie do tego stanu, żeby można słuchać muzyki czy odtwarzać obraz, co było pewnie jeszcze trudniejsze. Wystawę tego unikalnego sprzętu, którą uzupełniają również bogate kolekcje plakatów oraz płyt pana Dariusza, można oglądać jeszcze przez parę tygodni. Do jej zwiedzania zachęcani są głównie uczniowie, którzy dla porównania wszystkie te funkcje multimedialne mają obecnie w jednym telefonie.